Hagi tabuk je Tripura sarok je sawi tongmani hagi je tabuk Tripura motharok je sawi tongmani Bangladeshi rok o jagao phayo omo chini Tripura sani hase omo bubagra ni hase o jagao kwangma Tripura sarok ni hani jagani kagos tongo hai ira hini je bubagra sai tongmani hagi je Tripura sarok sai tongmani amo borok khnawi tongo haike kwangma koktomani bisingtwi tabuk hai renai ira renai sai tongo amra Bangali rok saprunga kai borok nugya puila puila tabuk nasing si tongo Tripura sarok bor sato nei hake chung saimano o jagao sabo settler hayaka o jagao hapaina illegal babe 1971 busuk joratika oro Bangladesh illegal immigrant Tripura hapaika amo saiman tipano saimia khlai toni jaka borok sawiman tongo busuk buti history rok buti kaisa koso jagao bongni borok comment khlaimani nugo je amtino hai irai ni je history kaham ke details ke chini Tripura sarok post khlai ke age baksa buksu ke ulta pulta khlai oro phurungna na na hage borok sample or kok bangle hage chini Tripura sarok no busuk jorati ke thungi tong khana di borok o jagao chini Tripura sano borok o jagao jaga dokol khanyani bage o jagao tongphanyani bage borok sason khlai chini Tripura sabe Tripura sa phanangnani cheng kha borok hage Tripura sabe Tripura sano jatra potra khlai ekdom hor phanangnani cheng kha chini Tripura sano thancha khlai tonnani bage tamane bage male Tripura sarok piring pore kha or thancha yangi tonga kai sak bai sak ansuke jatra potra yangi tonga kai borok bising habai borok oja dokol khaimano Tripura sarok ni jaga naimano tomani bage male norok jotono saimano Tripura sarok ni kwbangma je jaga thai tongbo omo bumung kwrwi Tripura sarok ni hage amte kheno borok o jaga o colony hai irai rok ni renani chengkha borok o jaga sason khaimani pore hage Tripura sarok ka apru khasiya Tripura sarok amte khe chini jaga dini kmanani chengkha tai jaga bising boya chini amte kheno population hage democracy change chini population komiwi percentage komiwi bongni borok khai dini tebo burung phaite chini Tripura sarok no kolobroi borok ekdom sokloboi ki kahai sati hungma haike kholoboi ki ka chini hukumu no sokomoroi borok jatra potre dal bidal khlai mixron khlai tamjane khe jatra potre khlainani chengka haike kwbangma je chini Tripura sarok ni je culture rok haike norok nukhona u thangnai teblu je 26 January ni Republic Day o teblu phunumani Tripura ni 2025 ni a jagao nukhona chini Tripura sarok ni je culture phunumani yagolobo khachi puja hayake chibri matai phunumani yagolobo aro wanji bosongni musamung se phunugo hayake sileti musamung damal mani hayake amo jarasar sanan thaka sileti to norok jotono saimono bo jagao silet boro Bangladesh ni andaro haike bahiki Tripura ba a sileti musamung bahiki sopaike hanu chini laibo mano kheregi nyake chini bubagra songna amalogo chini Tripura sa afro ponchom Tripuri rokhni hinjago agi je chini Tripura sa tabuk tongtongne joto je ST tribal tongtongne morono Tripura sa hni hinjago agi ajarawo chini Tripura sarongni je sinimung baino Tripura ni je sinimung bo ajarawo saimanu haike bubagra songbo Tripura sa no chini haike chung hoklai chawo chungbo tax ru even je wanjibo songrok bakso bukso sawo chini wanjisi tax ru chung Bangladesh ni komila tongtote Noakhali tongtote ni chini Tripura sarok bo tax ru hage chini Tripura sarok ni yago norok agi ni rangrok khoroksa khorong ni yagrok tabuk bu tongkho nananda bura song ba koto songrok agiwo klang thangmani rupani rangrok bubagra songni markha rangrok hake pitol ni rangrok norok nugna amo just chung Tripura sarok tamani bage ama dikhera जों बोतो आमतिके जे आजराव चलिबोनो तंगले आमतिके टेक्स रगो जे ताबुक जे चलि तंगमानि हाइकेता हाइके आमनो जे अवान जे बसंरक साइ तंगर बरक एकदम फेक खलायै ताबुक Tripura sarok फेमोलोगो उल्टा पुल्टा खलायनि चेष्टा खलाय तंग हाजे चिनि Tripura sarok बा आगि जे ताबुक चलि तंग हाइकेन चलि तंग हाजे आरास कताल कोके साना नांगिया इ चिनि Tripura sarok करिनो हाइके बंनि बरंबो करिनो ता जराव हाइके बुरुं खा एनके हाइते बरक एकदम srungnani ekdom rungsrung ba borok ba ayang Kolkata gana rok ba borok ayang cholan filon ngai borok tegisa rungsrung jaka haike bongni kok banyo rungsrungnani byabostha angka ke borok tegisa kusu sagao kakata chin Tripura sarok tola klugi thanga tamani bage manle hasa khataya tongnai rok ba haike amsa jugajug kha tongmanai ba amani bage chin Tripura sarok jugajug thancha krini bage amte hai tola klukhata uko hasik hatai ni bage hagi chini Tripura sarok no hamia sai tongmani jatra potre history rong no tuye bongni je amra Bangali rok hamia sai tongmani chini Tripura sarok o jagane han busaya hai irain sai tongmani haike amano chini Tripura sarok jobab ro tamani bage chini Tripura sarok ni thanike case rok sopanya nang bongni thanike tamani bage amo tabuk ba amti ingna nang am phunungna ni bage
haike nora am comment kalai sade amo pra khakjangma da kalai chini tipra sarong no na khakjangma ya kalai haike o video sa kalai redi channel subscribe khai di kaham tongmodi thansa tongmodi hambai.